Hubo un tiempo en el que el romanticismo no era ponerle un emoji de durazno o de berenjena a alguien que acabas de conocer en Tinder. Un tiempo en que una canción te hacía llorar, no preguntar si tenías preservativo. Hoy vamos a regresar a esa época en la que el amor dolía, pero con elegancia. Comenzamos. Mirándote a los ojos, juraría. How can I just let you walk away? Just let you leave without a trace. But I saw you last night, you held my hand so tight. Que la semana tiene más de 7 días. Well, you only need the light when it's burning low. Only miss the sun. Tanto tiempo disfrutamos de este amor. Come up to meet you. I've gotta take a little time. A little time. Atención, melómanos de alta alcurnia y guardianes de música con alma. Si has llegado hasta aquí es porque, como yo, sabes que no todo lo que suena es música y no todo lo que vibra merece aplausos. Este canal es un oasis en un desierto de autotune y letras recicladas, pero mantenerlo requiere algo más que pasión. Se necesita apoyo y no precisamente moral. Conviértete en miembro de este canal, deja un super gracias o un donativo y asegúrate que este espacio siga existiendo para burlar a las nuevas joyas musicales. Si no lo haces por mí, hazlo por tu dignidad auditiva, porque si no rescatamos esto juntos, ¿quién lo va a hacer? ¿Bad Bunny? ¿La banda MS? No me hagan reír, por favor. Apoya ahora y salva la buena música. Un peso a la vez. Gracias. Bienvenidos a la música de tu vida, donde no hay lugar para letras como te la meto y ni cuenta te das, pero sí para las que te destrozan el alma con una sola frase. En este episodio nos damos al despecho fino, ese que se vestía de gala para romperte el corazón. Rolitas románticas, de esas que no te piden nudes, piden perdón, que no perrean, pero te aplastan el alma. ¿Listos para recordar cómo era amar antes de que el reggaetón lo convirtiera en transacción bancaria? Yo soy Sergio Fernández el Tata Tío y vámonos directo con el primer trancazo sentimental, porque el amor era bonito hasta que el pinche Bad Bunny lo secuestró. Vámonos con el primer tema. ¿Cómo es él? ¿En qué lugar se enamoró de ti? José Luis Perales no cantaba, te narraba tu propia desgracia con voz de tío sabio. Este tema salió en 1982 y desde entonces ha arruinado más cenas familiares que la política. ¿Y cómo es él? ¿En qué lugar se enamoró de ti? Con eso basta para que medio país se le quede viendo feo a tu pareja. Esta canción fue todo un clásico, sin necesidad de sonar en TikTok ni salir en playlist para llorar en la regadera. Se mantuvo en la radio como si fuera servicio obligatorio. Fue versionada hasta por Marc Anthony, pero la original tiene ese tono de derrota elegante que hoy ya no se usa. En la actualidad, un reggaetonero cantaría con autotune y lentes oscuros diciendo ¿y cómo es él? Que te lleve el Lambo en lugar de Uber. Perales preguntaba con el alma, no con la nómina. Esto sí era música romántica de veras, aprendan a escucharla. Vámonos con el siguiente tema en este playlist de canciones románticas aquí en la música de tu vida. Phil Collins no canta esta canción, la suplica desde el fondo de su divorcio emocional. Lanzada en 1984, fue parte del soundtrack de la película del mismo nombre y se volvió el himno de todos los que se quedan esperando atrás de la puerta que regrese la tóxica. Take a look at me now. Sí, viéndote solo, destrozado y con el corazón en salmuera. Nominado al Grammy, sí,
pero le dieron el premio a otra que nadie se acuerda, porque al parecer sufrir con estilo no es suficiente. Y aún así, rompió las listas, marcó los 80 y sigue sonando cada vez que alguien se queda sin gasolina emocional. Collins canta como si le hubieran dejado con el anillo en la mano y el Spotify en modo melancolía. Hoy la cantarían con base de trap diciendo, mírame en el Lambo llorando por ti. ¡Qué mamada! Phil no te echa la culpa, te suplica que vuelvas como hombre, pero con lágrimas bien producidas. Vámonos con el siguiente tema. Esta joya italiana de 1977 tiene el poder de arrastrarte por la nostalgia, aunque no entiendas una palabra del idioma. Matías Bazar armó una balada con una voz que parece llorar sobre terciopelo. Solo tú puedes entender y con eso ya te sientes culpable de algo que aún no has hecho. En Latinoamérica se convirtió en éxito por su versión en español y en Italia prácticamente es un patrimonio sentimental. Nunca ganó premios internacionales, pero ha estado presente en cada boda, reconciliación o borrachera con dignidad. No necesita trofeos, necesita pañuelos para chillar a gusto. Mientras hoy cantan que solo tú la rompes en la cama, Matías Bazar decía que solo tú le devolvías pero el alma. Es romántica sin tener que quitarse la ropa ni fingir gemidos. ¿A ustedes qué les parece? Déjenme en los comentarios y ya que anden por ahí, dejen su respectivo like. Vámonos con el siguiente tema. alone and crying. Roy Orbison no lloraba. Se deshacía en notas con lentes oscuros puestos, como un caballero hecho pedazos. Este tema es de 1961 y aunque muchos lo descubrieron gracias a Mulholland Drive, la canción ya tenía destrozando corazones desde que los corazones se rompían en blanco y negro. Llorando sí, así, sin rodeos ni metáforas baratas. No dijo me dejaste en visto, dijo me dejaste sin alma. No ganó Grammys, pero ¿cómo premias algo que es básicamente una clase maestra de dolor? Roy lloraba, y tú también, aunque dijeras que solo te entró una basurita en el ojo. Hoy el reggaetón llora porque le bajaron el perfil. Roy lloraba porque lo dejaron de amar. Eso, señores, sí era poesía y de la buena. Vámonos con el siguiente tema. Contigo aprendí. Me van a linchar por lo que voy a decir, pero la verdad es que el señor Manzanero, el maestro Manzanero, tenía una voz horrible. Pero no necesitaba tener una buena voz, ni pistas, ni autotune, ni fuegos artificiales, la neta. Con el puro sentimiento que le echaba, con eso era más que suficiente. Con su piano y con su calidad interpretativa, te enseñaba a amar y a extrañar con estilo. Contigo aprendí a ver la luz del otro lado de la luna. No seas mamón. Y eso ni la NASA lo ha logrado. Es una de las letras más bellas que se han escrito en español. Y aunque no hay Grammy, ni TV y novelas, ni nada de eso, basta con escucharla para entender que esto es alta costura emocional. No es para cualquier oído, es para corazones que se cocieron pero a fuego lento. Manzanero no componía canciones, te escribía la carta que tú nunca supiste mandar. Hoy las baladas traen beats y colaboraciones. Antes traían poesía y no rimaban culo con te lo juro que es una verdadera mamada. Vámonos con el siguiente tema. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. Let Her Go salió en el 2012, cuando todavía se podía ser vulnerable sin que te acusaran de andar necesitado. Passenger, con esa voz de alma rota, nos regaló un himno para todos los que la cagamos y luego lloramos con dignidad. Solo sabes que la amas cuando la dejas ir. ¿Qué es eso? ¿Poesía o una puñalada? El tipo logró que media humanidad se quedara viendo por la ventana un día lluvioso, pensando en lo que no fue, con una guitarra suave y esa letra que parece escrita con los restos del alma. Esta canción se metió a la historia sin tener que gritarlo. No ganó premios, pero ha sido banda sonora de más rupturas que todo el catálogo de Bad Bunny junto.
Y lo mejor, no necesita autotunes, ni colaboraciones forzadas, ni twerking, ni nada de esas mamadas en cámara lenta. Hoy las baladas te dicen que sufras, pero en modo perreo. Esto es dolor elegante, no lloradera con beat de discoteca. Passenger te enseña que puede sonar hermoso si sabes cantar con el corazón, pero con el corazón hecho pedazos. Vámonos con el siguiente tema en este playlist de canciones súper románticas aquí en La Música de tu Vida. Pero tú llevas también sabor a mí. Esta colaboración que acabamos de escuchar fue como mezclar perfume francés con tequila añejo, una joya atemporal. Eddie Gourmet, gringa de nacimiento, pero con el alma de bolero, se juntó con los Panchos para regalarnos una de las interpretaciones más íntimas del siglo pasado. Sabor a mí es de esas canciones que no se oyen, se respiran como el humo de un buen habano en la madrugada. Con sus voces entrelazadas lograron que el amor sonara a caricia, a despedida, a promesa, a nostalgia, todo en 3 minutos nada más. Y sin decir ni una sola grosería, sin exhibir carne, sin video cinematográfico, en blanco y negro, así tal cual, directo. Antes te conquistaban con letras, no con filtros. A como están las generaciones actuales, hoy seguro los Panchos sonarían en TikTok, pero como fondo para recetas, es una mamada. Esta canción no es para dedicarla, es para tatuártela en el pecho con tinta invisible. Si te gustó este tema, espérate, aguanta, porque todavía faltan 3 temas muy buenos. Dale like, comparte, suscríbete, ya sabes, todo lo que tienes que hacer para que el pinche algoritmo mueva este video. Vámonos con el siguiente. Questions of science and progress. Coldplay todavía tenía alma cuando escribió esta joya. Antes de llenarse de luces LED y colaboraciones con BTS, Chris Martin se sentó al piano y se deshizo en esta súplica dolorosa. The Scientist es ese tipo de canción que te quiebra sin necesidad de gritar, con frases simples pero que te apuñalan en cámara lenta. El video en reversa es una metáfora perfecta: intentar desandar lo andado, arreglar lo roto, volver al inicio. Spoiler, no se puede, pero igual lo intentas. Fue nominada a todo, sonó en películas, series, funerales sentimentales, pero el Grammy, como siempre, se hizo bien pendejo. Y ahí quedó, una balada moderna que se siente más vieja y más sabia que toda la generación centennial junta. Esta no es una canción, es una disculpa que nadie quiso aceptar. Coldplay antes hablaba con el corazón, ahora con pantallas LEDs y globos de colores. Nobody said it was easy, y tú todavía creyendo que el amor se arregla con emojis. ¿Qué te digo? Vamos con el siguiente. Acaríciame con manos locas enloquéceme. Aquí no hay metáforas. Esto es erotismo, pero con clase. Una canción que pide sin rogar, que desea sin gritar y que se mete debajo de la piel como vino caliente. María Conchita Alonso no cantaba con la voz, cantaba con el cuerpo entero, con una pasión que hoy se cambiaría por una mugrosa coreografía en TikTok. Acaríciame no sugiere, exige, pero lo hace con tanta sensualidad y elegancia que parece un poema en lugar de una propuesta indecente. Esta joya fue censurada por mojigatos, malinterpretada por los que no entendían y adorada por los que sí sabían de pasión. Y claro, jamás ganó premios importantes, porque el arte de insinuar murió en los 80, junto con el buen gusto. Hoy todo es te la pongo, te la quito. Antes era acaríciame. ¿Checas la diferencia? María Conchita Alonso decía más en un susurro que un reggaetonero en 3 chingados discos. Esta canción no se escucha, se siente. Así es que siéntela, allá está completita en los playlists, ahí te la dejo. Pero antes vamos con el último tema de este playlist romántico, aquí en La Música de tu Vida.
Una de las baladas más poderosas de los 80 y una de las más ignoradas por los premios y por los charts también. Foreigner se aventó esta súplica cósmica, mezcla de desesperación y esperanza, como quien se arrastra por una última oportunidad. Lou Graham no canta, implora. La canción arranca con un piano melancólico y termina con un coro gospel que te saca el alma y te la devuelve, pero llorando como Chespirito. Pi, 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 pi. Fue número 1 en Estados Unidos y en medio planeta. Sigue sonando en películas, karaokes y corazones rotos sin fecha de caducidad. Para las listas no fue suficiente, porque claro, no es lo mismo llorar con autotune que con un coro de iglesia detrás. Y así, una de las declaraciones de amor más brutales del pop quedó en el rincón del olvido sin premios. Esta canción no se canta, se suplica con el alma hecha pedazos. Lou Graham no pedía amor, pedía redención. Si esta rola no ganó un Grammy, entonces el amor desafortunadamente tampoco. Y ahí lo tienen 10 canciones románticas que recibieron puro desprecio. Mientras tanto, hoy se lo dan al mejor reggaetón de perreo consciente, según ellos. O al remix con más feats por metro cuadrado, porque entre más sean, mejor. Porque solos definitivamente no llegan a ningún lado. Con esto, señores, les demuestro que la música antes te hablaba al corazón. Ahora te grita al oído mientras te baila en la entrepierna. Así que ya lo saben. Si alguna vez lloraron con una de estas canciones, tranquilos. Tienen más buen gusto que todos los jueces actuales del Grammy juntos. Yo con este tema ya me voy a despedir, pero antes les recuerdo, suscríbanse, dejen su like, compartan el chingado video. Si pueden, déjenme un super gracias. Si pueden, únanse como miembros del canal y dejen su cooperacha, porque si no, el que va a terminar llorando soy yo, porque el pinche algoritmo no mueve los videos. Un abrazo de su amigo el Tata Tiu. Adiós. Oh,